Romte a lian 3. Tua ahih leh Jew mi hihna hangin bang phattuamna om a, vunat mi suahna in bang man nei ahi hiam? Lam khempeuh ah phattuamna a nei kim hi. A masa penin amaute tungah Pasian kammalte tektek a kikemsak khinsa ahi hi. Mi kim khat in upna nei kei leh bang ci ding? Amau uplahna in Pasian muanhuaina a guaksuaksak ding hiam? A guaksuaksak peuhmah kei hi. Mi khempeuh zuau gen hi henla, Pasian a thutak hi ta hen. Na thukhenna a na zawhna le na kammal a na thumaanna a kilat theih nading ahi hi, ci-a kigelhsa bang ahi hi. Ahi hangin eite thuman lohna in Pasian thumaanna siangtakin kilangsak zaw ahih leh bang i gen ding hiam? Eite tungah Pasian thangpaihna hong tun manin Pasian thutang lo hi i ci ding hiam? Mihing pansante mah zanga seel ka hi hi. Ahi peuhmah kei hi. Tua bang hi mawk leh Pasian in leitung mite tungah thu bangci khen theih ding hiam? Keima zuau theihna in Pasian thutakna liansak zaw a, ama minthanna khangsak ahih leh bang hangin kei mawhnei mi khat bangin hong kimawhpaih lai ahi hiam? Mi khatpeuh in ci kha thei ding hi. Mi kim khat in a hoih pian nadingin a sia bawl ni, ci uh hi, ci-in hong gen daih a, hong mawhmat uh bangin bang hanga ci lel lo i hi hiam? Amaute in a kilawm bang mawhpaihna a thuak ding uh hi. Tua ahih leh thu bangci khup ding i hi hiam? Eite i hoihzaw tuan hiam? I hoihzaw tuan peuhmah kei hi. Jew-te le Gentile-te khempeuh mawhna nuai-ah a kibangin om khin uh hi, i ci khin hi. Mi thuman khat beek a om kei hi. Khat nangawn a om kei hi. A theitel kuamah om lo a, Pasian a zong khat beek a om kei hi. A vekpi un lam pial khin uh a, amaute a vekpi un kimanna a nei kei uh hi. A hoih a gamta kuamah om lo a, khat nangawn om lo hi. Amau gawlte hankhuk kihongsa hi a, amaute lei in zuau thu a gen hi. Amaute mukah mualtangu a om hi. Amaute kam hamsia le kamkha tawh a dim hi. Amaute khe sisan luangsak dingin manlang hi. Amaute paina peuhpeuh siatna le gentheihna dim a, amaute in kilemna lampi a thei kei uh hi. Amaute mitah Pasian kihtakna a om kei hi, ci-a kigelhsa bang ahi hi. Kam khatpeuh a kisipsak nading le leitung mi khempeuh in Pasian mai-ah sittelna a thuak nadingin thukham in a gen khempeuh thukham nuai-a omte tunga a gen ahih lam tu-in eite in i thei hi. Tua ahih manin ama muhna ah thukham zuihna hangin kuamah thumanin a kiseh kei ding hi. Tua hi lo zaw-in thukham tungtawnin mawhna i phawk hi. Ahi hangin tu-in thukham tawh kisai kha lo, thukham le kamsangte in teci a pansa uh Pasian kiang pana hong pai thumaanna kitheisak khinta hi. Pasian kiang pana hong pai hih thumaanna Jesu Khrist upna tungtawnin a umte khempeuh tungah a tung hi. A kilamdanna a om kei hi. A hang in mi khempeuh mawh khin a, Pasian minthanna ngah zo loin Khrist Jesu hanga hong pai tatkhiatna tungtawnin ama hehpihna hangin a khawnkhonga diktansak ahi uh hi. Ama sisan upna tungtawnin thoihdamna a biakpiakna in Pasian in amah hong pia hi. Amah thutanna a lahkhiat nadingin hih banga a hih ahi hi. Bang hang hiam cihleh amah in a thuakzawhna hangin nidang lai-a mawhnate gawt loin hawi lai-a, tu-in amah thutang ahi ding le Jesu sunga upna a ngah midik a tangsakpa ahi lai dingin a thutanna hih bangin a lak hi. Tua ahih leh kisialhna koi-ah a om hiam? A kipuaseh zo hi. Bang thu siksanin? Thukham zuihna hang maw? Hi lo hi. Upna hang ahi hi. A hang in mi khat in thukham zuihna hang hi lo, upna hangin dik a tang hi ci-in i kiplet hi. Pasian, Jew-te bek Pasian ahi hiam? Gentile-te Pasian zong hi lo hiam? Hi mah hi. Vunatte amau upna hangin midik tangsak dinga, tua upna mah tungtawnin vunat lote dik a tangsak ding Pasian khat bek om ahih nungsang amah Gentile-te Pasian zong ahi hi. Tua hileh hih upna tawh eite in thukham guaksuaksak i hi hiam? Ahi peuhmah kei hi. Tua hi lo zaw-in eite in thukham i kipsak hi.